السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي امرنا بشكر الوالدين والاحسان اليهما وحثنا على اغتنام برهما واستناع المعروف لديهما Nabi wa nadabana ila khafdil janahi min ar kepada Allah. Dan wa yang wa kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. Dan mereka yang beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. Dan mereka yang beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. yang telah wafat di antara kalian Al-Habib Ahmad bin Hasan Fatak beliau dilahirkan pada tahun 1937 Masehi bertepatan pada tahun 1356 Hijriah di kota Pemekasan Madura ayah beliau ialah Al Habib Hasan Fatak seorang yang soleh kaya dan dermawan Habib Hasan sangat memperhatikan pendidikan anak-anaknya baik pendidikan agama dan umum Habib Ahmad sangat aktif dalam kegiatan sosial dan kegiatan dakwah. Beliau mempunyai prinsip yang tidak dapat ditawar-tawar lagi yaitu Al-Qur'an adalah dustur, undang-undang dari Allah yang harus dipakai dalam kehidupan setiap muslim, bukan hanya untuk dibaca. Sambil belajar pada tokoh-tokoh di zamannya, beliau bergabung dengan organisasi kepemudaan untuk menegakkan syariat di negeri ini Sekalipun rintangan berat harus dihadapi Tidak menyurutkan perjuangan beliau Karena ikhtiar adalah wajib Dan hasil beliau serahkan pada Allah subhanahu wa ta'ala Pada tahun 1975 Masehi Beliau mukim di kota suci Makkah Al-Mukarramah Sambil bekerja dan belajar Beliau mengambil berkah pada para ulama di sana Seperti Mufti Syafi'i Al-Habib Hassan bin Muhammad Fad'ak Al-Muhaddis Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki Syekh Ismail Al-Yamani Al-Habib Abdul Qadir As-Segaf dan lain-lain Beliau juga tinggal bersama Habib Hassan bin Abdullah Al-Shatiri Dan Habib Muhammad al Haddad Di Rubat Sadah di, Ma di Makkah Al-Mukarramah Semoga Allah merahmati mereka semua Amin Amin Ya Rabbal Alamin Beliau sangat tawaduk Beliau sangat tawaduk pada ulama dan penuntut ilmu Baik yang muda ataupun yang tua Tidak peduli dengan penghormatan atau celaan orang Almarhum sering berpesan pada anak dan santri-santri Yang mana beliau menukil sebuah hadis Rasulullah SAW Yang artinya Jadilah orang yang alim Pelajar, pendengar dan pencinta ilmu Dan jangan jadi yang kelima Nisaya kamu akan binasa Lalu beliau berkata, saya hanya pendengar dan pecinta ilmu agar saya tidak celaka. Pada tahun 1987 Masehi, beliau menerima wakaf tanah dari Haji Qasim, seorang muhibbin yang tulus untuk dibangun pondok pesantren. Di waktu itu, beliau tidak mempunyai uang sama sekali tetapi setelah istighara dan mendapat isyarah yang baik dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui mimpi, beliau bertekad bulat mendirikan pondok pesantren Al Khairat bersama saudara-saudara seiman -saudara yang kebanyakan mereka bukan orang-orang yang kaya. Dengan bermodal uang Rp20.000 yang ada di kantongnya, beliau membeli benang untuk mengukur dan mematok tanah. Bermodal semangat, ikhlas dan tawakal, Dimulailah pembangunan asrama Pondok Pesantren Al-Khairat. Mengendarai sepeda motor tua, beliau mengangkut sendiri semen, besi, dan material lain yang diperlukan. Tidak ada pamrih dan tidak ada mengeluh pada siapapun kecuali pada Allah Ar-Rahman Ar-Rahim di tengah malam agar diberi kemudahan dan taufik dalam segala urusannya. Beliau mengajar dan mencarikan makan serta semua kebutuhan santri juga para guru tanpa mengenal lelah tetap berjuang sekuat tenaga murid-murid yang ada di saat itu masih anak-anak beliau menjadi ayah asuh mereka dengan kasih sayang tentunya perjuangan seperti ini harus dikerjakan bersama-sama hingga beliau meminta pada Habib Hamid Nagib bin Syekh Abu Bakar untuk mengajar dan mengaj dan menjadi mudir di Ma'had Al Khairat begitu juga para asatid yang lain yang didatangkan dari Jawa Timur Habib Ahmad Fatak yang meneruskan kesibukan dakwahnya yang meneruskan kesibukan dakwah yang lain sejak masa mudanya gemar membangun masjid dan membantu mencarikan dana untuk masjid Ayahanda beliau Habib Hasan memberikan modal untuk dagang setelah beberapa lama beliau ditanya tentang modal itu dan dijawab bahwa sudah mendapat untung besar karena dipakai untuk membangun masjid. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, terbangunlah banyak sekali masjid, madrasah, rumah miskin dan pondok pesantren di sekitar Bekasi dan bahkan di seluruh di seluruh Nusantara. Habib Ahmad selalu andil dalam setiap kesempatan membantu yang memerlukan tanpa diminta. Habib Ahmad juga dikenal sebagai anak yang berbakti pada kedua orang tuanya, tidak mengenal kata tidak. Jika itu perintah mereka berdua dengan keberkahan birrul walidain segala urusan beliau diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dijaga dari banyak bahaya yang sulit dihindari secara akal dan rezeki yang banyak namun tidak ada sama sekali kecintaan pada dunia. Adapun kedermawanan beliau sangat terkenal, tidak pernah beliau menolak apapun yang diminta dari barang yang dimilikinya. Bahkan Baju yang dipakai pun diberikan pada yang membutuhkan Seluruh keluhan orang ditampung dan dicarikan solusinya Walaupun beliau sendiri sedang banyak masalah dan tidak memiliki uang sama sekali Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad Pernah bercerita sewaktu di Makkah Al-Mukarramah Almarhum menawarkan padanya uang dan disuruhnya mengambil sendiri dari saku beliau Beberapa kali beliau memberikan mobil satu-satunya yang dimiliki pada kiai dan orang yang memerlukan dana untuk pembangunan masjid, madrasah dan pondok pesantren. Beliau sering menasehat kepada anak-anak dan santri-santrinya yaitu jangan pernah istirahat memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat Jangan pernah pamrih apapun dari dakwah kecuali ridha Allah Subhanahu wa taala. Jika seorang bercerita tentang kekayaan orang, beliau berkata, "Kalau ke ke kekayaannya didermakan di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka beruntunglah dia. Kalau tidak, maka korun dan Firaun lebih kaya namun celaka." Jika kamu beramal dan orang itu menyebutmu tidak mengenalmu dan tidak menghormatimu atau bahkan berusaha melupakanmu ketahuilah administrasi Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah salah sesungguhnya orang miskin dan orang-orang bermasalah yang datang kepadamu itu adalah tender dari Allah Subhanahu wa taala apakah kamu mau menolongnya dan mengambil kesempatan itu atau kamu abaikan beliau sangat peduli dengan persatuan umat Islam dan tidak suka membahas masalah-masalah yang melemahkan perjuangan Islam. Firasat kepulangan beliau pada Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari, beliau memotong kayu papan yang biasa digunakan untuk menutup kuburan, dicuci sendiri serta diletakkan di tengah rumahnya. Setiap tamu heran melihat tumpukan papan itu ada di tengah rumah karena hal itu tidak wajar. Ketika ditanya, "Untuk apa ini?" Beliau menjawab, ini rumah akhir kita semua. Beberapa saat sebelum wafat, setiap kali tamu datang, diajak membaca tahlil untuk para awliya dan para pendahulu-pendahulunya. Beliau berkata pada seorang bahwa akan meninggal di hari Kamis. Firasat beliau benar. Tidak lama dari itu, beliau pulang dipanggil Al-Khalik antara Maghrib dan Isa dengan wajah berseri-seri dan tercium aroma wangi yang disaksikan orang-orang di sekitarnya tepat pada tanggal 2 Sofar hari Kamis di malam beliau wafat seorang muhibbin bermimpi melihat kerumunan para habaib di tengah-tengah mereka ada cahaya yang sangat terang dan setelah dilihatnya cahaya terang tersebut adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ternyata di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ada almarhum Al Habib Ahmad bin Hasan Fatak. Orang tersebut keesokan harinya langsung mendatangi Masjid Pondok Pesantren Al Khairat dengan tujuan akan menanyakan arti dari mimpinya kepada Habib Ahmad. Namun, ia terkejut ketika masjid lebih ramai tidak seperti biasanya. Habib Ahmad telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dan jemaah berkumpul menunggu kedatangan jenazah beliau. Ya Allah Jadikanlah bisyarah ini menjadi penenang kami yang mencintainya Semoga amal dan segala yang beliau berikan pada umat Diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Diampuni dosa dan kesalahannya Diangkat derajatnya Dikumpulkan bersama para pendahulu-pendahulunya yang saleh Di bawah pemimpin para salihin Habibuna Muhammad Rabbi fangfa'na bi barakatihim واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافات من الفتن هذا المني ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته